guys. Kemarinnya lagi ya, kemarin hari Kamis pas olahraga aku. Nah pas aku pulang sekolah agamaku kan beres hujan. Nah pas aku pulang beranak guys, beranak sumpah itu ini namanya Dori Timang Tomang mantap. Ini dadampingan kalau kamu kerong. Tak kira. Coba lihat anaknya malah naik ke ibunya. Emang itu mau nyusu. Lucu banget sih. Loh kok dia kayak gini? Loh aneh emang. Nonton Naruto. Lagi nonton kau.